Bynnag enillydd hon, fwy na thebyg fydd yn gorffen yn y seithfed safle yna. Ac yn y gema ail gyfle ar gyfer lle yn Ewrop y tymor nesaf. Walters i fewn amdani fo Ifan o, camgymeriad gan y golwr. Mae'n tasgu allan o am gyfle i Ricky Lee Owen i sgorio o fewn yr eiliadau agoriadol. Wan heb os, camgymeriad ydy'r bai. Camddealltwriaeth rhwng yr amddiffyn a'r gol geidwad yma yna. Dihangfa i Hwlffordd. Dyma Dan Hawkins. Wel mae Shepherd o'i flaen o, bel edrych am Shepherd. Shepherd! Ac arbediad da gan Will Fuller. O'n i'n meddwl bod yna chydig bach gormod ar y bas, ond na, oedd hi'n berffaith. Chwarae teg. Dyma Shepherd unwaith eto. O, na chi bas. Na chi bas gampus. At Rhys y Brwsi. All o gael y creisiad, ni mae'n chwipio i fewn at y postyn pella. Ond y cliriad allan. Scotcher yn methu manteisio. A'r ergyd yn dod i mewn gan Dylan Rhys o dan i fyny. Dyma Greg Walters. Am gyfle. Am gyfle i Greg Walters. A fe ddylia fod o'n taro'r targed o leia fanna. Fe allan i fod yn ffarwelio efo'r bala y pnaw ma. Ythi Ricky Watts gael y penni a draw am gyfle. Ymedig efo hyn, Owain. Ie, i ddechrau ni fod yn ormod ar y croesiad, ond oedd ei orffan yn berffaith, a dwi'n mynd siŵr os mae'r gwynt yn achosi problemau mawr. Dyma Tom Price. Edrych am Walters, mae'n weld hyn eto i Tom Walters. Cic hosan. A mae o'n hawlio bod yna drosedd yn y fan yna gan Ben Amon. Dwi'n meddwl y llawio, mae eisiau yr un gynta'n fwy na'r drosedd. Gwni weld rwan, mae'n cyrraedd sefyllfa lle mae'n penio ddyliau bod hwnna'n gic o'r smotyn. A dwi'n licio hynna o ran, allai ddim symud o bell allan i ffwrdd, ond dyna di'r rheola dyddiau yma. Mae'n y gic rydd gan Scotcher at Greg Walters. Walters unwaith eto ar cyfle am ar rhwystredigaeth yn amlwg ar ei wyneb o. Y cyfle da am y crisiad. Scotcher edrych am Walters. Greg Walters! A'r cyfle wedi mynd, oedd hwnna'n fwy na hanner cyfle. Un arall i Greg Walters. Ia, Walters ydy'r dyn sy'n ffeindio lle, ynde, a ti'n gweld unwaith eto, just ddim yn amseru'r naid o gwbl Kieran Williams. Kennyford, Pascal. At Corey Shepherd yn twyllo Ollie Anderson. Shepherd erbyn y bel yn ôl gan Amon at Dylan Rhys. Mae Shepherd i fewn yna eto! Blaen troed gan Corey Shepherd. Shepherd yma fath y plentyn ysgol, y chwarae'r gorau yn y dosbarth, sy'n just dweud, rhowch o bel i fi. A wedyn mae'n just yn pasio, fatha bod yn chwarae, just yn ymlacio efo'i fet. Mae'n siŵr os mae ergyd ydy. Ia, dwi'n meddwl, bod hi just iawn a bod yn bas hyfryd at lwybr am hwn. Rhys y Brwsi. Hawkins, traed cyflym gan Hawkins, mi nath o'n wych yn y fan yna. Y croesiad at yr ochr bella. Amon yn ôl i fewn i'r cort! Am arbediad. O'r ergyd gan Corey Shepherd. Ond mae'r traed cyflym gan Hawkins yn wych, a wedyn y croesiad cynnar. Shepherd yn gwynebu ffwrdd o'r gol, ond mae'r dechneg gan y fo i achosi problemau beth bynnag. Mae'r dynion mawr i fyny o'r cefn. Ac Gammond yn un ohonyn nhw. Mi oedd Anderson yna hefyd. Ras i Hughes. Dyma Will Hughes. Coesa ffres gyda fo i reid yr her i Louis Bates. Disgwyl am y cymorth. Disgwyl i Ben Amon dod i mewn i'r cwr Cosby. Mae'r bel i mewn. Dydy hi ddim yn drosedd yn ôl y dyfarnwr a Corey Shepherd sydd i roi Hwlffordd ar y blaen. Mae Will Fuller yn gofyn y cwestiwn. Will Hughes ar creisiad. Ai Will Hughes sy'n wedi cael y gol? Ai Corey Shepherd? Dwi'n mynd siŵr os mae Shepherd yn cael rhywbeth. A ti'n gweld, mae hon yn dod o gic rydd ymosodol wael gan Llansawel. A wedyn Hughes yn fodlon just cymryd y gêm teg at yr amddiffyn, chwilio am ryw hanner llathan i gael y croesiad a just can gymeriad. Os y cyffyrddiad gan Shepherd oes, ydy o'n ddigon i roi cic rydd, dim ffi ar Soberi. Can gymeriad gan y gol geidwad. Yn ôl na chi bas hyfryd i fewn i'r cwrt. Am gyfle i Walters. Ond ti'n gwybod be, mae hon yn bas wych, a wedyn tynnu'r bel yn ôl yn gret. A sbia, mae'n meddwl bod o'n sgorio. Dyma Mitch Bates. At i frawd Louis. Anderson, gwych gan yr ymwelwyr, dyma Anderson. Ni edrych am Walters, mae'n tasgu allan a drosedd y fan hyn. Oedd na drosedd y fan yna.
Mae hwn yn groesiad safonol sy'n achosi problema. A dyma fo, y bel yn syrthio, sbi arno fo. Ydy o'n mynd drwy... Ie, dwi'n meddwl bod o'n cael blaen I droed I ddiwain. Corey Shepherd, y bel ymlaen at Owen Jones, o feddylia fod o di sgorio, neu ffasio hi. Mae'n opsiwn I basio, a jyst yn anffodus I Owen Jones, penderfyniad anghywir, chwarae teg I Fuller, mae'n dal I dir, mae'n gwneud hyn yn fawr, arbediad da. Cian Jenkins, 10 eiliad sydd yn weddill. Jenkins, yr un uchel mae honna di mynd ar draws. Mae dros y llinell na, chdi wir. Rwsyd neu gilyn I gafodd I fanno, ti bawen I honna. Am ddihangfa, a rwan mae'n gyfle am y gwrth y bysodiad. Y bel hir edrych am Corey Shepherd, os a ddim golwr wrth gwrs I Llansawel. Wel, boes bach, sam mae'n gallu mynd dim agosach. Mae'n cael arbediad a sbia ar y cliriad.